Pathen Lhagao vin adalhah leng lamkai kiti chu koi in abel am? Thilha lhagao vin abel ji ahi. Vantil gilou ho hi Nu Chinkholam in atha thei ham? Gollhang Thanglensei atha thei ham? Lhagao mei a hal lih thei ham? Hichea chun Naga, Meitei, Mizo koima um tapoi. English te, China te, Spain te, koimacha um tapoi. Soh le sohlou jong um tapoi, numei le pasal jong um tapoi. Christa Jesu a chu ibonchauva pumkhat le thakhat ihitauve ati. Pathen thu angaigot lou chu chu loi, hiche asangpa ho kipi thu le thilou ho loi hi. Thu kisei ngai uvin lang nadip in hai hih tang u. Pathen thu nakhel lou ngai tang u. Ipi bola hitia hi thil angai seh nakilhap lhah sah u ham? Pathen thu ingai masang kasopi te. Hiche chu me Pathen thu hi ho kingaina ding. Ipi bola hitia hi navah nameng a nakhon uva Pathen thu ipi sei hi nangaigot lou ham? Nangho ngailutna jeh a lai na kipang chu me. Thilha khat nunga na Pathen u kei jong kitia nakilhap lhah sah u, Pathen thu a nakibulphu nau umlou hila. Hitia nanopna dinga gamtin nasei u chu. Lhagao Israel, lhagao va Israel kiti hi kiletsah tah le hangsan tah a isei vang uva hi ihet lou u ahi. Ipi kiseina ham jong nahet lou u ahi. Hia chu namo penpen u ahi. Chinkholam Kaosi business bol nu hin houbung jong kahipoi atia, ahivanga houbung hi adeh adeh ahi nai. Hitabanga ama in ahil thei, apho thei, akinahpi thei, anoise thei Pathen chu eihon ihou u hingjing Pathen, Bible Pathen ahipoi ti hi ihet chen diuva deium ahi. Tuni August 9 Sunday live discussion a alhangpia kahung kihoulimna ding hi ipi ham ti ahile, GMFDI muna alhagao vin thu aphondoh khu le Bible hi kitoh hinam, kikal ham ti hi kahin sei hon ding ahi. Chujongle GMFDI muna thuphon tahsan hon Pathen thu ahin seidoh ho khu ingai ahile, thil akidang tahtah ahin jepdoh umin, hiche jong khu Bible in ipi asei mongmong am? Thumakai a kahin seinom chu ipi ham tile, GMFDI muna lhagao ahung kiphonge kiti khu mi tamtah chun amaho het khamkham a chu ana jui u le, tua hi ipi iti tam tile mi tamtah in atahsan a ajui ahi. Lungtheng sel a jui jong ana um maithei ahi. Pathen ahi mongmong e tia jui jong ana um maithei ahi. Ahinla, eihon Pathen thu a kona ivet uva iseidoh u chu ipi ham ti ahile, Pathen ahipoi, Pathen a kon ahipoi ti chu kichen tah le long louva kiseidoh chu ahin, hichu na bana amahon agel diu le eihon jong igel diuva deisah um chu ipi ham ti ahile, masapen a thilha ahilou a le lhagao lamdang in ahoupi ji, abel ji ho hi koi ho hi ji ham ti ahile, Bible a ivet na hile, Pathen lhagao vin, Pathen in adalhah mi ho ana hi ji chu. Bible a kichen tah le lamdang tah a kichen pen a imu thei u chu ipi ham ti ahile, Saul lengpa thusim chu ahi. Saul lengpa thusim chu First Samuel bung 28 na chu imu ding u ahin. Hiche a thusim chu hin seisao pong kating. Kahin seinom chu ipi ham ti ahile, Bible chang chu ana sim leu chun, hoitah in ana sim leu chun, abul langa khun sim leu chun, Samuel themgao hi thi ta chu. Samuel themgao thi ta, abana Saul hi Bible chang chun ipi sei a, Saul hi Pathen lhagao vin adalhah ahitai ti chu. Pathen in jong houpi talou, themgao hon jong houpi talou, gao, vision, ahilou le mang, dreams, o a jong houpi tapoi ti chu. Ama hi Pathen in ahoupi talou, themgao hon jong houpi, ajeh chu Samuel themgao thi ta chu. Koima Pathen a kon mongmong thuphon chu ahoupi lou phat na hi aman ipi bol tam, asohte ho akou va, doi kungpi numei khat nei gakoupeh, nei gaholpeh uvin tile, Endor khopi a numei khat agamu chu. Ama koma chu gache a, Samuel themgaopa neihin koudoh peh in, ati chu. Bible khu sim a hile, Samuel ahung doh dan a kilou hi chu. Ahivanga hoitah in vele chun, Pathen a kon hilou, Samuel la thi ta, Samuel chu la hung lou, koi ham? Thilha, Diabol, lhagao ho hi chu. Bible a khu isim a le Samuel in hitin sei, Samuel in hitin sei, ati chu. Ahivanga khu ivet na hile na, hichu khu explain ding le sao val ding. Achom lama kahin seinom chu ipi ham tile, Bible in kichen tah a eiseipeh u chu ipi ham tile, hiche hi lhagao lamdang, lhagao boh, thilha lhagao, Samuel lima hung ahi, ati chu. Ipi ti het thei uvem, Bible chang khat kichehsah in nahin seipeh uving kating. First Chronicle bung 10, chang 13 le 14 khu isim a hile, Samuel tabanga gao belbul tunia eihon mithi lhagao tobang itahsan pa hung doh pa chun ipi asei em, nathi ding ahi atia chu thi ta chu, athi a chu Bible in Pathen in iti asei chu. Saul chu athi tai, ipi jeh inem itile aman Pathen douna a thilse abol a, Pathen thu a-oilou jeh a chu thi ahi ti chu. Ipi ham Pathen thu a-oilouna chu aman ipi abol em? Aman familiar spirit, lhagao lamdang ho thumopna agahol e, ati chu. Pathen dong talouvin, Pathen in lhagao in dalhah tah jeh a chu, lhagao lamdang, thilha lhagao ho toh agakihou ve ti chu. Hijeh chun thi ahi ti. Hijeh a imu thei u chu ipi ham itile, Samuel themgao tobanga hung doh, athi nunga hung doh chu koi ham? Thilha lhagao hi chu. Hijeh a kahin seidoh nom chu ipi ham sopite ho. Pathen lhagao in adalhah leng, lamkai kiti chu koi in abel em? Thilha lhagao in abel ji ahi. Lhagao lamdang in ahoupi ji ahi. Hijeh chun thilha lhagao, lhagao lamdang, hiche doi le kao toh kimat ho, hiche jouse hi koi ho lhagao ham? Pathen lhagao ahipoi. Diabol lhagao, lhagao lamdang ho chu ahi ti chu Bible a imu chenset uvin ahi. Nikhat ni chun, video khat ahung viral mama jengin, Nu Chinkholam in, Eden hon a gol chu Pathen in amanchah a Adam le Eve agalhep ahi, ati chu. Ka ngaito toh chan a le, nui jong, nuijat jong um kasa in, hiche hi sot tah comment di jong ahipon na. Hijongle, Evangelist pu in, na input khat le ni nahin seinom a le lungset tah in hiche chungchang thu hi hin sei temo. Pathen in ahoupi lou. Pathen in hetna apeh lou. Gao apeh lou. Themgao hina jong apeh lou. Khat nu chun Pathen kahi, Pathen tobang kahi, Pathen a konin hitobang vision kanei tai, inam pumpi u puicha vei dia. Achai chaina a Bible a sim a ahilchetna jong imacha jong umlou. Pathen in gol chu amangcha in Adam le Eve jong nalhepsah e ti ho pou a, in suhngol deh kit u na. Hiche ho tobang ho hi vet teng le kilhepna sangtah khat chu ahin, amasan jong kana sei tai. Bible chang hi isim teng le, kichen tah a Pathen thu in asei khat chu, Adam le Eve hi Pathen in amateni hetna sasa agalhep lhah ahipoi. Ahinla, Pathen in athilsem ho jouse hi ama se le phetna conscience apeh soh kei ahin, thil chu apha le ase ahil soh kei sa ahin, ahinla hichea chu ama chun, ipi tobanga deilhen kisem ham ti chu Pathen in mihemte se le phetna khut a ana ngap ahi. Chutobanga chu Satan jong chuteng tahle, vantil ho jouse tobanga chu amaho se le phetna thu apeh soh kei ahi. Hia chu Pathen in gol chu agasol lhim mong mong a, Adam le Eve agalhepna ding chu imacha Bible a ahilna aumpon, ajeh chu Pathen chun koimacha alhem ngaipoi ti chu kichen tah a Pathen thu in eihil le. Vetsahna Jacob bung 1 chang 15 bou chu isim teng le, lhepna nachoh teng ule Pathen patep kahi, koiman kiti dauvin. Ajeh chu ase lama chu Pathen ama jeng jong kilhem lou ahi, ati ahi. Chule koimacha jong lhem patep lou ahi, ati ahi. Hia chu Pathen kitin koima lhem pon, chuteng le koimacha mong mong jong hi aman hetna sasa hita chu agapui lhim a, ipi ham lhepna apuilut hinai sai lou ahi. Ahinla Pathen in thil chu ase apha mihemte ahil soh kei ahin, hichu jui a ipi ti di la diu ham, ipi ti thulhuh isem dem ti chu Pathen in mihemte se le phetna angap ahi. Tunia jong, chulai mun chu thilha ahi, ahiloule hiche hi Pathen thu ahi, hiche thilha thu ahi ti ikihil u ahi. Amuna khu nang thilha nahim, nang khuche nahim tia Pathen patep dinga eisol u ahipon. Ajeh chu athu ahi, Pathen in jou thu ham, thutah ham ti chu hethei dinga eikoi u ahi. Hichu phatecha hethei leu hen, tunia hi thilha natohna jouse ilah uva kona hetman lou kamang jing thei ahi. Hia chu eihon ilung itahsah uva Pathen thu in ipi asei em ti chu idon nom lou jeh uva chu thilha kiti chu ilah uva kichen jin. Thilha thusei joh chu ana ngai ta chu Adam le Eve chun. Hia chu thilha thusei ngai kiti thina ahi. Hia chu leitol ho jong tua hi Diabol in Sheol chabi in akil den u ahitan. Sheol kiti chu thina mun ahin. Hia chu tua umcheng sese chu athi ding ngen nahiu ahi. Hia chu nathi nom lou uva ahile thilha o chu hin dalha uvin lang thusei ngai ti chu ave ve kibol nau ahi. Ahia chu napi nu uvin Sheol chabi chu nang kapeh nahi atia Sheol chu leitol a sudoh ahi. Hia chu tua chu mei tahtah nakah masang uva tua chu lhagao mei a kihal kiti pen chu nangho le nangho kihal nahiu ahi. Hia chu hung doh loi uvin ti chu kahin tep nau ahi. Lhagao mei a kihal kiti hi itobang ham na. Lhagao mei a thilha kihal, kithat kiti hi hoilanga ipi power anei a thilha atha thei ham. Thilha hi koi ham. Bible dungjuia chu na. Eiho chule pu pa te chu akona hung kitahsan chule maltong, site, tui a, halai lai ipi ham kitahsan chu, chu Bible in ipi ahi ati am, chule Lhagao mei hi um am? Bible a hi. Chule thilha chu kithat thei ham? Ti hi neokhat in sei o. GMFDI thilou ho hi amot ameng a khong gam hi tauvin na. Hia chu Pathen thu imacha umlou lhagao mei kiti jing mana chu ipi ham khat a hi ahilchet nau Bible a fundamental belief a pansatna jong imacha umlou amot ameng a hitia hi khong gam u ahitai. Hia chu amot ameng hi thu aseidoh uva, hitia hi Pathen thu a kona amu cheh u jong umlou. Amo sei, mo sei jing hin. Bible hi vet teng ahile, kichen tah Pathen thun hi to tabang hi sei soh kei in. Lhagao mei, lhagao mei ti pen u hi Pathen thu tina ahin. Ajeh chu spiritual fire kiti hi Pathen thu seina ahin. Alangkhat sei dinga chu. Chule, meikong kiti hi Pathen toh jong vetsahna ahi jingin. Chuteng tahle meikong kiti Holy Spirit baptism jong vetsahna hung hi jing e Bible a hi. Vetsahna chu Exodus bung 3 chang 2 ho bung chu sim teng ahile, Pathen chu burning bush a hung kilang chu. Hamboh la meikong a hung kilang ti ho jong imu uvin. Banah Exodus bung 13 chang 21 ho bung isim teng ahile, the pillar of fire, meilom a Pathen in Israel chate jana ana pui ji dan ho kimun. Chuteng Hebrew bung 12 chang 29 bung isim teng ahile, our God is a consuming fire ti ho jong asei chu. Hia chu spiritual fire kiti hi the living presence of God. Pathen hingjing Pathen eiumpi nau vetsahna hi jing chu. Tua jong chu ipi jeh a Lhagao Theng a baptism ichan u ham? Meikong chu ipi jeh a Lhagao Theng baptism toh kitekah ham iti teng ahile, Pathen hingjing Pathen chun eiumpi nau vetsahna hi chu. Hichu kichen tah kilang ahin. Hia chu Bible a hichu ho tabang kimun vetsahna Malachi bung 3 na pen khat vei ga sim ta ding le. Malachi bung 3 chang 2 na ho bang isim teng ahile, ahinah vangin, ama hungna nikho chu kon adou jou ding hi a, ama hung kilah teng apang jou ding koi ham, Pathen thun hitia chu asei. Ajeh chu, ama hi sana khengpa meikong bangin akongin ati chu. Viewer jousen hoitah ngai uvin lang. Ajeh chu ama hi sana khengpa meikong bangin akongin pon sop ho saban bangin aume. Ama chu sana lhajolpa bang le dangka lhajolpa banga hung kitung ding, chuteng le Levi chapate asuh thenga sana le dangka lhah a lhah jol sel ding, Pakai henga thilto dih kitoh cha atodoh kahsea uva asuh theng ding ahi. Namu a, Pathen hi meikong toh tekah jing ahin, hiche meikong Pathen toh kitekahna pen chu ipi vetsah ham ti teng tahle Pathen hingjing chun eiumpi jing uve ti photchetna ahin. Ipi jeh a hiche meikong hingjing Pathen chun eiumpiu ham? Eiho jouse hi eisuh theng na diu, tahsa le lhagao a suh theng selna hinkho inei theina diuva, Pathen eiho hi ama hingjing Pathen thahat kilahna meikong a chu eiumpi jing u ahi. Ahinla GMFDI te ngol thubuh bangin meikong a Pathen mi ahal e, meikong a Pathen in hiti chun thil ati ahal e, ahilouleh ajat jat a hitin mi abol kit e ti chu Pathen thu a khatcha kimlou hel ahi. Ahinla spiritual fire ti lampanga Pathen thu a kona hung kimu ho ivet teng tahle, Pathen mi suh thengna, Pathen a mite umpina chu aphotchetna ahin. Tua hiche laiya thilou ho banga hi lhagao mei a kahal ding, khuchi kahal ding, ipi kahal ding ti ho tabang a boncha kia totna tabang ngan Pathen thu douna ngan ahin. Hitabang chu thu a kona kimlou ahi ti chu tuna kaseidoh nom na ahiuvin. Thilou ho kiti hi Pathen thu ngai ji jong helou ahiuvin. Tua Bible chang kahin hilchet ho jong chu thu kisei ho jong hi hoilaiya lut ham chu abilkol langkhat a pot ding langkhat a pot pei kit ding ahin. Imacha kiti mong mong het theilou diu ahin. Ahinla Pathen thu khol gih gih le thutah ngai gih gih ho bang kichen tah in thu ihe uvin lang. Lhagao mei a kahal ding, lhagao mei a nakihal ding ahi kiti ho tabang hi Diabol lungchang ahi bou in. Pathen in lhagao mei kiti hi ami umpina le ama a thengthouna lam imadal nau le, Pakai lhagao a kalsonna inei na pau vetsahna ahi bou e ti chu tunia kaseidoh nom ahin. Hichun tuni imadon imareng uvin kilhem lhem pou hite ti chu kaseidoh nom ahi. Ahile kipa me. Lhagao mei kiti hi Bible a hi mi kihalna aumpon. Lai kahin seibe nom chu ipi ham tile, thilha kao kiti hi koi ho ham ati ahile Bible chun Satan in vana kona ahin kailhah vantil, thilbol thei, bolmo kidang jong bol thei, intelligent being ho chu ahiuve ti chu. Amaho chu Pathen loupina a kona chu amaho hi, they are corrupt. Na, corrupt hiuva, kisuh cheh cheh uva, ipi ti tam tile amaho hi leiset a lhagao lamdang kiti, lhagao phalou kiti ho, amaho chu hichu. Amaho chun kah kah teng le maltong a hung kilang, kah teng le mithi lim a hung kilang, kah kah teng le doi le kao a hung kilang, kah kah teng le kobru te a hung kilang, Shiva te a hung kilang. Hichu ho chu koi ho ham? Thilha iti ho hi koi ho ham ati ahile, kaose iti ho hi koi ho in na hita chu mi sunga na atoh a mi bol gim ji ham? Thilha kiti ho chu koi ho ham? Vantil gilou ho hi bou chu. Chuchu ihet chetset diuva dei um intin, aban tengle, thilha hi kithat thei ham? Thilha ti tengle vantil gilou ho chu gahi hitai a Bible dungjuiya chu. Vantil gilou ho hi Nu Chinkholam in atha thei ham? Gollhang Thanglensei atha thei ham? Lhagao meiya hallih thei ham? Hiche hi Pathen in jong abol lou khat ahin. Bible a koimachan jong themgao ho henlang, Pathen mi ho henlang, koi hijongle, koiman abol khah lou, amahon abol u ahin. Hijeh a chu athilbol u hi Pathen a kon hilou ahi. Ajeh chu koima in lhagao lamdang thilha kiti ho hi ahal khah lou ahi. Hichun bana chu Pathen in jong Diabol le anungjui ho hi ipi alo ding ham tia, ni nunung le ahal ding ahi ti chu meiya, damun meiya chu ahal ding, amaho chu ni nunung tengle halvam ding, hallih dinga hi, they are reserved ti chu, kikholkhom ahi ti chu, Pathen in akholkhom ahi ti chu. Hijeh a chu thilha kiti chu koiman ahal theilou, koiman atha theilou. Hiche ho hi Pathen thu a kon jong hilou, Pathen a kon hi jong hilou, mihem lunggel suhto ngaito a, suhto hisap ma thu kisei, hilou ahile doi thu ahi bouve. Hiche hi Pathen thu ahipon, tahsan chaten eihon itahsan thei u ahipoi, hiche hi kilheplhahna ahi bouve. Abana hin, Kukite hi lhagao Israel ihiuve, atiu chu. Tahsa Israel te chu Israel gama um ho khu ahitauvin, Kukite hi lhagao a Israel a nam lhen ihitauve, atin. Chuti ahile Israel chu khat langa khu um a, Israel nina chu Lamka a um tina ahin. Israel ni um e, ti ahin. Bible a hi Israel ijat um am? Kei mudoh a hi Bible a lhagao Israel kiti hi Bible a chang khat jong kijih lou hi. Khatvei jong kimu lou hi. Lhagao a Israel ti tengle, hiche, it's just a theological term na. Bible kampao hilou hi. Hijongle, Bible a hi Israel ijat um am? Khat bou um hi. Masanga Israel ho jong Israel. Tunia Israel ho jong hi Bible chun Israel tah ati chu. Hijeh chun masang laiya Israel ho lah a jong chu Israel tahtah umin, Israel lhem aume atin na Bible chun. Tunia jong hi Israel tahtah umin, Israel tahtah lou ume ati kit in. Hijeh chun khat hijing hi Bible in asei hi. Jou tengle ipi kasei nam chu hin hilchen nang katin, Evangelist Pu phat hin peng kate. Bible hi vet teng tah ahile, Pathen in eiho hi mi jouse Pathen in ama tahsan jouse dinga akou soh kei ho hi kichen tah a nam lhen ahi ti chu Pathen in aphotchen ahi. Vetsahna banga First Peter bung 2 chang 9 hi khatvei gasim tadih le. Ahin nangho nam lhen chom, leng thempu, vaipi theng chule ama a tum hi dinga Pathen mite nahiu ahitai. Chutia chu muthima kona ama vah kidang tah sunga lut dinga nakou pau phatna chu naphondoh theina dingu ahi. Masanga chu mite hilou nahiu ahin, tuvang Pathen mite nahitauve. Hepina changlou nahiu ahin, tuvang hepina changa nahitauve. Pathen thun kichen tah asei. Christa tahsan jouse hi masanga chu Pathen mite ana hi hih jongleu hen, tua hi Pathen mite ahitauve. Masanga chu nam lhen hih jongleu chun tua hi nam lhen nahitauve. Masanga chu nam theng ana ti hih jongleu tua hi nam theng nahitauve. Pathen kou lhen chom, tiho chu kichen tah a eiseipeh u ahi. Na, thempu chi jong nahitauve tin lai chu. Hibang lom lom a Pathen kichen tah a thu a eihil lai tauva, akalval a tiuva, Bible achamkim poi tiuva, mun chom bale khat a amo le amo thuphon akibol, akikailut uva, amo le amo kilhem uva, Kukite chu Pathen angailut dihset dan a kilhem. Hiche Pathen thudongna sangpen ahin, hiche Pathen thukalna sangpen ahin, hitobanga thusei ho hi another gospel itiu, gaosapna chang ding ho chu ahiuve ti chu kichen tah a tuna iseidoh nom ahi. Galatia bung 3 chang 29 bang chu, hichea chun Juda mi, Greek mi umtapoi ti chu. Hichea chun Naga, Meitei, Mizo koima umtapoi. English te, China te, Spain te, koimacha umtapoi. Soh le sohlou jong umtapoi. Numei le pasal jong umtapoi. Christa Jesu a chu ibonchauva pumkhat le thakhat ihitauve ati. Chule nangho Christa nahiu le Abraham son nahiuve. Thutep bang tah chu goulu nahiuve ti. Ipi asei a, nangho Christa naum uva ahile, na, nangho Christa naum uva ahile Abraham son nahiuve ti chu la. Hichu, Christa a i um uva ahile Abraham son kiti ho chu Israel hina ding pa chu Pathen in chanvo eipeh u tina ahin. Hiche chu hetthem thei ding le, hitobang teaching chu imu cheh theina diuva chu spiritual Israel hung kiti ahi. Ahile hiche spiritual Israel chu specific a thilha pu khat hung kijonglutna Kukite chung seh seh a hung selhahna ding pumlou. Ibonchauva vannoi pumpi jouse hi Israel mi ihitauve tina ahi chu. Ajeh chu tunia hi viewer ho koma kaseipeh nom chu, Israel nahi lou a le huhhingna chan lou ding ahi. Tua hi Christian tamtah Gentile dan a kigel nalai chu. Gentile dan a nakigel lai sea chu vangam a ding, nanga dinga mun umlou ahi ti nakihet diu ahi. Tua hi kei Gentile kahi tapon, I am Israel, the true Israel, grafted in Jesus Christ kahi chu. Christa a abah a hung kikhaisuh, ahilou le ipi ham, hung kijopmat, Christa toh kijopmat. Ajeh chu Christa chu Israel dihtah ahi ti chu Bible in. Hiche Israel dihtah Christa chu tunia kei toh kijopmat ahi. Ajeh chu tunia Israel dihtah kahi. Langgam Philistine gam langa um ho khu Israel tahtah ahi tapon. Ajeh chu Israel kiti Pathen in physically a DNA le biological function a avet ahi tapon. Pathen in Israel kiti hi Christa a kona pengdoh ho bou avet ahitai. Hijeh chun tunia hi Christa peng nahi ahile Israel dihtah nahi. Hijeh chun Jerusalem a khu iga chen Israel kihi chom lou ding. Lamka hi ichen den ahile Israel kihi mo chom lou ding. Koi hile Christa tahsan jouse chu Israel, Abraham son ahi ti chu kichen tah Pathen thun eihil e. Rom bung 2 chang 27 a pat isim ahile, apenna cheptan lou mong dan thunit suh chun lekha jema thu le cheptan dan noiya jong dan thu sukeh a nangma nathemmosah lou ding ham? Abana, apolama mi mua Juda mi hi chu Juda mi ahipoi, apolama ati chunga cheptan cheptan ahipoi. Asunggil a Juda mi hi bou chu Juda mi ahin, chule lekha jem hilouva, lhagao a lunggil lam cheptan bou chu cheptan ahi. Ama chu mihem pachat lou ahilouvin, Pathen pachat ahi. Hijeh chun Israel hina dinga qualification hi thisan a kivei tapon, ahinla Christa thisan a chu kivei ahitai. Ti chu kichen tah Pathen thun eihil u ahi. Amen. Hitobang chanvou loupi tah chu Pathen in eipeh u ahi. Male Hebrew bung 8 chang 10 na chu sim teng le kichen tah in Pathen thun asei e. Hebrew bung 8 chang 8 na isim ahile, amasapen gasim ta ding kating chulai hi. Ajeh ham tile amaho chu a-oimo nati chu. Najah uva, ajeh ham tile amaho chu a-oimo, amaho ti pen hi Israel, ancient Israel ho seina ahi, masang lai Old Testament Israel ho seina ahi. Veuvin keiman Israel phungmite le Juda phungmi dinga kitepna thah kasemdoh ding nikho hung lhung ahitai ati kit chu. Israel aluisa Pathen toh kitepna sukeh mi ho chu Pathen a-oimo. Ahinla Israel toh kitepna thah kasem kit ding ati. Hiche Israel toh kitepna thah asem pen chu spiritual Israel iti ho. Christa tahsanna vanga Israel a hung kisim ho chu aseina ahi. Hijeh chun hiche Israel thah ho toh chun Pathen itobang kitepna nei em? Hebrew bung 8 chang 10 na chu sim teng ahile, hiche nikho ho nungnunga hi Israel toh kitepna thah kaphudoh ding hiche ahi ati. Hiche Israel kiti pen hi khulanga Israel ho seina hitapon, nang le kei spiritual Israel seina ahi. Alungthim uva kachondan thupeh peng ding, chule alungsung uva kasut ding, keiman, keima amaho Pathen hing ding, amaho kamite hiding. Namu tauva, tunia Pathen mite ihitauvin, Pathen jong eiho Pathen ahi. Hichu kichen tah tunia ihet soh kei dingu. Hijeh chun Kuki kiti bouseh a Pathen in spiritual Israel hung phonna ding umpon. Tunia Pathen thutah ikibulphu teng tahle eiho jouse hi Israel dihtah ihiuve ti chu tunia kichen tah imu diu ahi. Lukhuh neo gakhuh jeh a Israel hina kichang hilou. Chep gatan jeh a Israel hina kichang hilou. Kut le danthu ho jat jat a kisonna vang jeh a eiho jouse Israel kisem hilouvin, ahinla Christa ngailutna vanga chu tunia Israel dihtah kisem ihiu ahi. Hichu tunin abonchan hesoh kei hite. Thilou ho kilhepna jeh in i Christian hina, Christa nung ijui nau, i fundamental belief le ipi ham, tahsan lhungpi khat a kitah tah a Pathen thu itahsanna pen hi kilhepchat beisah pou hite. Hitiho jouse hi thil ana tohna ahi ti chu tunin ibonchauvin he hite ti chu Pakai mina nabonchauva kahin tepnau ahin, Pathen chu Kuki politic affairs a hung boi ding ahipon, Pathen chu vannoi huhhingna dinga boi ahi ti chu kichen tah tunia kaphondoh nom ahi. Lhagao Israel, lhagaova Israel kiti hi kiletsah tah le hangsan tah a isei vang uva hi ihet lou u ahi. Ipi kiseina ham jong nahet lou u ahi. Hijeh chun namo penpen u ahin. Ahinla, hiche hi Bible la kimu lou u ahi. Athuchang jong umkha lou u ahi. Hijongle ipi aseina ham ti chu kahin hilchen ding, chule GMFDI muna lhagao thuphon hin bol khu toh anungjui ho thusei khu ngai leu chun. Hilai kona kahin seinom chu ipi ham tia ahile, lhagaova Israel iti teng ahile, Israel hi lhagaova tahsa a Pathen in ana sim hi khat ahi chu. Ajeh chu Israel lui ho ti taute. Pakai Jesu Christa hung masanga, Pakai Jesu Christa khanga hi kihom khan dan a ibol jeh uva chu ihet theina diuvin hin sei leng. Pakai Jesu Christa masanga Israel ho chu Abraham chilhah jeh a chu thutep a kona Pathen mi, thutep chate, kitepna mite tia chu hung kikouva, Israel tia chu hung kiminsah ahiuvin, amaho chu Lhagao a jong ahiuvin, tahsa jong ahiu chu. Na, ahile, amaho chu Israel tahtah ahi chu. Ipi jeh inem, ajeh chu aman Pathen thupeh anit uva, chep atan uva, ahung ding Messiah, Pathen kelngoi nou thisan a, atahsan na pau jeh uva chu, tahsan jeh a, thutep vanga, amaho chu Israel ahiu chu. Hetthem diu chu. Abana, Jesu Christa ahung thi jouva chu, Pathen kelngoi nou thi ta chu, Pathen kelngoi nou thisan vanga, tahsan vanga, athupeh nit ho chu, ipi ham, lhagao a Israel ahi chu. Hia chu houbung, anjo tila houbung chungchang kahin sei kit hon te. Houbung a jong ivet na hile, Pathen thupeh nit na Jesu Christa tahsan ho chu, amaho chu Pathen houbung dihtah ahina asei kit chu. Hia chu, Israel hi, Kukite hi achom a lhagao a tahsa hilou, achom chom a um hilou hi. Israel khat um in, um jing kei, tua jong Israel khat um ahin, Pakai tahsan a, Pathen thupeh nit na, Abraham chilhah a kisim ho. Ipi jeh a Abraham chilhah a kisim hiuvem, Pakai Jesu Christa atahsan jeh u chu. Ajeh chu Jesu Christa chu, ama chu chilhah khat kisei chu ahi ti chu. Pastor Reverend kahepoi koi koi hon thusei ho ingai ahile, Israel hi ihil chavei tauvin. Ajeh chu Israel hi chom chom a ikoi uvin. Gentile tu eiho hi Gentile ahi tin jo evangelist pon Satan. Eiho hi Gentile kihe talou chu. Tahsan jouse chu Israel a kisim hi chu Bible dungjuia. Gentile te chu tahsan a lut hitauva chu. Ajeh chu Bible tekahna nei chu la. Olive phung um a, Olive phung chu Israel a kitekah a, ipi a. Eiho hi abah, Gentile te hi abah, chu hoiya kijop lut ham. Aphung chom keh lou pi chu, Bible dungjuia chu. Aphung chom keh doh lou pi chu. Pathen thuhil ho hin a, Israel phung khat, Gentile tahsan ho achom khat, hiche chu hi Bible in ahil lou pi chu. Phung khat um a, na, Israel hi khat um a, phung khat um hi chu, aphung khat um a, eiho hi grafted kijop ihiu chu, abah a kijop lut, kijop mat ihiu chu. Abul tahtah khat pa chu kijop lut ihiu chu. Hia chu Bible in ahil hi Israel khat, tahsan chate ho jouse, Jesu Christa tahsan vanga, thutep chate ho chu, cha chu kijop lut, aphung achom khat keh doh hilou pi chu, kijop lut ihiu chu. Hijeh a chu Israel khat ahin, lhagao a Israel jong achom chom in asei pon ahi. Hia chu Bible in vang, Israel tahtah um in, Israel lhem um e ti chu. Hiche chu ni nati diuva, ni isei diuva le na. Israel tahtah um in, Israel lhem um e ti chu. Tunia lhagao a Israel kihe ta chu, hahsa a isei man a chu lhagao a Israel kihe lou ahi. Lhagao a Israel, Israel iti lai uva chu, Israel lhem ihi kha diu chu tijat um ahi chu. Thengpatna chu, lhagao Israel nati ti vang uva chu, Israel lhem mapang joh nahi uve. Ti hi igigel doh na diuva kasei ahin. Abana hin, GMFDI hi kaimu dol a hi houbung ahipoi ti hi kichen tah in kamu in. Chule Bible a hi houbung kiti tenga la poimo am? Chule houbung dihtah hi Bible in itobang ahi ati am? Hiche hi Evangelist pu toh kahin sei ding ahin. Hiche masang chun ipi jeh a hiche kahin sei ham tia ahile, Nu Jinkholam hi ipi houbung mi ham? Na, houin kikhom hinam? GMFDI thuphon umna hi houbung ham? Amahon houbung ahipoi ati chu. Ahivanga api bol uva, ipi ti, ipi chutia houbung ahilou va ahile, houbung a, houbung hilou, Pathen a hilou, iti a thusei nalah thei ham? Pathen a kon ahi ti, iti natahsan thei ham? Khatna. Anina, houbung hilou va le, mi tamtah in hopsom maicham napeh u chu. Ipi jeh a houbung lou chu hopsom maicham napeh u ham? Pathen in hopsom maicham hi keiya ahi ti chu. Houbung hilou chu ipi tia hopsom maicham nalhut na ham? Hia chu houbung dihtah ahilou chu kimuchen set ahin, houbung dihtah ahilou va le ipi jeh a mi tamtah in chu najot lah lah u ham? Ti hin nagel diuvin kadei in. Tuhin Evangelist pu koma, houbung dihtah Bible a ipi ti kimu am, chule a characteristic chu themkhat, mipi nahet thei dingin hin sei vang ve in lang, het beilam tah in, simple tah in na. Chomcha khat mite hon ahet theina dingin. Houbung dihtah chu Bible in ipi ti asei am, amaho chu itobang hi diu ham, chule GMFDI hi houbung ahipoi ti pa chu nangman jong hin sei le chun phat kahin pe. Ahile chulai mun a church kiti hi ipi ham? Chinkholam Kaosi business bol nu hin houbung jong kahipoi ati ahivanga houbung hi adeh adeh jing ahi. Houbung kiti hi, ipi ham, tol toh achut beh, achut beh jing a na. Houbung atoh ding a um ding jouse ana kitoh a. I gam sungpi uva thilha koulutna, hitia chu business a kichem ahin. Hiche nu hi itobang ham, ti ti ngai le, mun theng subuh a, Pathen dounu chu ahi, ti chu kichen tah a ana kisei jing sa chu ahitan. Rom bung 16 chang 5 isim teng le na Bible hin tin seiyin hoitah kichan uvin lang. Chule, a in a kikhom houbung mite chung jong chu salam ana peuvin, kasatah Epenetus Asia gam a Christa tahsan masapen chu salam ana peuvin. Houbung kiti hi kichen tah a solchah te khang lai jong nom jing sa ahitai. Ti chu kichen tah a Pathen thun eihil u ahin. Aban tah le, First Corinthian bung 16 chang 19 jong isim teng ahile, kichen tah a houbung a min phah umin, First Corinthian bung 16 chang 19 jong hi, Asia gam a houbung hon salam naboh uve, Aquila le Priscilla in, a in lhon a kikhom chengse toh Pakai a salam naboh tauve, ti ho chu kichen tah asei. Hia chu houbung kiti ho jong hi early church khang a pat na ana um jing sa ahitan. Houbung kiti hi ivet teng ahile kichen tah a ama Greek letter a kona hung kondoh pen hi ecclesia kiti chu ahin. Ek ati teng le out tina ahin, aban tah le kaleo ati teng le call out tina dan a chu hung ken hi ecclesia, call out people, chosen people, ahilou le, church kiti chun always refer to people ti tabang a chu kichen tah kihe. Oh. Hia chu tuna hi Christa nang le kei hi koudoh ahiu ahi. Chonset thim noi le muthim noi a kona chu koudoh ahiu ahi. Hiti ho jouse chu Christa kipana thupha phong ding le ama ngailutna thupha hilhang dinga Pathen in akoudoh mi ho chu ahiu ahi. Hiti ho jouse chu call out kiti ahi. Call out ho hi Pathen in abil na vet ahipon, call out kiti hi amasapen a ipi ham, eima hinkho le eima lungthim a avet ahin. Hichu kichen tah a amasapen a church ihet dol tau chu ahi. Ahile hiche church function di dan ho chu Bible in kichen tah in aseiyin. Avel vel in mu thei umin. Thessalonica lekhabu ho isim a, Solchah te lekhabu ho isim a, aban tah le, ajat chom chom a isim teng ahile, solchah te ho jouse mun chom chom a houbung mite ho ana visit le uva, houbung mite ho ana taona ana man le ho jong tamtah kimu jou kei jin. Hia chu, hiti ho jouse kichen tah a Pathen thun eihilna chu. Ephesi bung 1 chang 22 ho teng ahile, Pathen in Christa chu houbung luchang dinga apeh ahi ti. Chuteng tah le Colossa bung 1 chang 18 isim teng ahile, Christa chu houbung tahsa chu ahi ti ho chu kichen tah aseiyin. Acts bung 9 chang 31 a bung isim teng ahile, solchah te hon hiche Christa houbung a chu lungmon le chamna um ding thil tamtah asei soh kei ahi na. Hia chu Bible a chu houbung chungchang ho chu thil tamtah het ding soh kei um ahi. Hia chu hiche houbung a function ding dan ho chu vet teng tah ahile, Pathen in kichen tah a atoh ding dol, a responsibility, a characteristic jouse chu kichen tah a imudoh sa. Amasapen a chu, hiche mi ho loi chu call out hiding, Christa kipana thupha phong hiding, chuteng tah le vannoi leiset a, na mission, vannoi leiset a vahchoitu hiding, vannoi leiset a hulna thu samphong a Christa hung kitna dinga mi ho jouse, vannoi leiset pumpi semtup na Pathen mopohna pe chu ahi. Ahile tunia hiche tabang characteristic chu test mei mei lou chun GMFDI kiti chu tinmo ticha jong lhing jou lou ahi. Leitol jong akhalbut pon, vannoi leiset pumpia Pathen kiphuna namlhen mite akiti uvin, leitol cha jong akhalbut pouvin, tuibong cha jong apha jou pon, hitabang chu houbung kiti thei lou ahi. Hia chu houbung jong kahi pouve tina lai chu akamchang tah uva, hiche mei mei jong chu houbung ahilou nau characteristic number 1 a kichen tah fulfill ahitan. Chingkhulam kiti nu chun houbung kaphu nom lou ahipoi. Tua jong hi mi tamtah in, eiho hi min khat kisem tin, houbung khat kiphu tin kikhom tai te, ti jong eijol jol jing uve ti chu. Ahinla kei kanop lou ahi, ken kakham ahi ti chu. Nom hen lang, nom hih hen lang hijongle, a purpose le atup le doi chu imadang hilou. Pathen, the Great Commission na kitohna mission field khat dou dinga, hiche chu aman na atoh jing chu ahin, atup le adoi jouse vet teng tah ahile, ama purpose suhbulhitna ding, ama personal gain suhbulhitna ding bou ngen ahin, hitabang chu Pathen a kon pum hia hithei lou ahi ti chu tunia kichen tah a kaseidoh nom ahin. Hiche mei mei jong chu church ahilouna hi aphotchet ahitan. Hia chu church hilouna nana a atoh atham jouse chu vet teng tah ahile, houbung natoh ngen aguh kit ahi. Houbung natoh ding ngen, houbung responsibility kipe ngen chu aman akilah lut kit ahi. Hichu Pathen taitomna, nasatah a Pathen thu douna ahin, kasopite ho. Nakiven lou uva ahile, hiche hi lhepna ahi ti chu tunia kahin hetsah kit nahiuve. Hiche chu GMFDI kiti hi houbung deh, ahivanga houbung natoh jouse gunu, hia chu michonse nu kiti chu hi. Soma khat aguh kiu lou, maicham khat aguh kiu lou, Pathen natohna, mopohna kipe church natoh jouse chu leitol a ho acopy kit ahin, hitabang nu chu mi gucha ahibouvin, houbung ahi himhim poi ti chu kiseidoh nom ahi e. Hilai seibe diu, kaga dei khat chu ipi ham tile, houbung hina, ni nununga houbung dihtah hina kihet theina hi Bible a um em sopite ho? Aume. Hoiya imu thei uvam, Thuphon bung 12 na khun sim leu chun, nungah theng nisa le lha a kivon namu ding u ahin. Ama hina characteristic khat kahin sei ding. Hiche khu Bible a numei theng, numei khovah a kivon, vah a kivon iti teng ahile houbung vetsahna ahin. Ajeh chu Jesu Christa hi moulang akiti in, houbung hi mounu kiti ahin. Hia chu moulang dinga aji chu houbung ahin. Revelation bung 12 a kimunu khun, ama hina characteristic khat chu ipi ham ti ahile, Jesu Christa hettohsahna, tahsanna anei in, aban teng le Pathen thupeh anit nei ati chu. Hia chu GMFD mun hi Pathen houbung ahilou dan chu, Pathen thupeh la apom pouvin, Pakai Jesu Christa chu tahsanna, tahsan dan aum a, Pathen min apat pat uva, Jesu Christa Nazareth Jesu, Nazareth Jesu ati vang uva, anjo evangelist pun sei banga chu, anatoh thilbol ho hi Pathen taitomna jenga ana atoh ahi. Anjo kahin sei ma banga chu, kalungdonna tah khat hi, Nu Chinkholam hin ipi thaneina authority anei a, pastor ho, houbung lamkai ho, gamsunga lamkai pasal ho hi, hahem jat jat a ahou jing kei a. Chule pasal chunga hi thunei a, kingaito a, ama in mi akou jat jat, mi aminsah jat jat ham, pasal ho chunga jong hi, ti pa hi, nalunggel nan sei ding kadei in. Ajeh chu, ipi jeh a chu kahin sei ham ti ahile, Nu Chinkholam hin modern day witchcraft a practice hi chu. Tulai chu witchcraft hi ipu ipa te khanga banga chu phun kisam a, ipi ipi ham kibol talou chu. Modern day witchcraft chu ipi ham? Number one, mi manipulate bol ding, mi intimidate bol ding, mi chunga dominate bol ding. Hiche chu modern day witchcraft hi chu. Anatoh thilbol ho jouse khu vetna le, hiche ngan khu hi chu. Hia chu ama hin modern day witchcraft practice abol hi. Hia hi mi chunga hi hahem jat jat ji hi chu. Titi louva ahile Bible in ipi sei a, numei chu pasal chunga umlou pi chu. Numei chunga hi pasal um hi chu. Na, numei lubuh chu pasal hi a. Hia chu Bible in hou lamkai, hitia mi chunga vaihom jat jat ding khu numei hi ding ahi tilou pi chu. Numei in Pathen thu asei thei chu, Pathen na atoh thei chu. Ahivanga hung hahem jat jat, hin vaihom jat jat na. Anjo chun video khat, viral khat kamu kit. Nu Chinkholam hin Pathen jong ahil ji ati na. Pathen kahil ji ati. Mi nasatah hin. Witchcraft mong mong hi chu. Thilha doi hi chu chi, hitabang ho hi. Purest form of witchcraft hi chu. Na, thilha doi. Diabol, Satan doi ahi. Hia chu Pathen jong hil thei, Pathen toh jong kina thei, Pathen taitom, Pathen jalou, pasal jalou, numei in lai GMFD muna hi hahem jat jat a thu asei jing kei hi. Hiche hi Nu Chinkholam muda le nuisat mena kasei ahipoi. Pathen thu hil khat le Pathen thu sei khat hina ajang kei a kaphona ahi. Kaphona hi ngaijin kanu. Kaphona nahi bouve. Kaseisetna nahipoi. Nei seise hin ti hi. Kaphona hi. Bible in napho hi. Pathen in napho hi. Hiche hi. Pathen nataitom sotna hile, akhon ni le Lhagao Theng taitom kiti chu Pathen in lungthim sunga neocha cha nabol khel e ta. Hiche nabol ho hi nangailou, nangailou ahitan. Akhon ni le akhum kha ni teng le Pathen in ngaidamna nachan jou lou ding ahitai. Evangelist pun input themkhat hin peh o. Isaiah bung 40, chang 13 isim teng ahile, koiham Pakai Lhagao lampi kopeh thei ding le athumop a pang banga ama hil thei ding chu, ati ahi. Pathen chu koijin ahil thei a, Pathen chu koijin lampi akomu thei peh ding ham? Chuteng tahle, Psalm number 147 chang 5 na hung kichen tan seiyin, i Pathen u hi thil jouse hepa ahin, ama hetna chu eiho hilchah thei poi ti kichen tah Pathen thun eihil u ahi. Pathen hil theilou khat chu koiham Pathen kahil thei ta pengnu chu? Na, Pathen kisan anuisat a, Pathen kisan achou a, Pathen kisan hitia chu taitom ahi. Hia chu inu Chinkholam hi ivet teng tah ahile Antichrist nature mong mong aput ahin. Daniel bung 7 na Antichrist nature kiseina a chu van Pathen min taitomnan thu nasatah tah asei ti chu kichen tah a Bible chun eikomu ahin. Chujeh a chu hitabang chu Pathen taitomnu ahi ti chu kichen tah kilang ahin. Hichun tuni hin Pathen chu eiho hil thei ding ahi naisai poi ti het ding u. Ama mingol lungthim le ama mingol milhep chatveina a chu eiho lhepna i chuh got lou ding ti tunia i kitepna u ahi o. Hichun ka sopite ho, ibonchauvin Pathen thua kipangdet hitiuvin, Pathen thua kisong jing hitiuvin, phat tin tin a achonsetna Pathen thu douna i kiphongdoh jing ding ahi. Tua hi Pathen in nasatah a hiche gal hi eisatsah in, acheichan gei gal eisatsah diu ahi ti kaphondoh nom ahi e. Pathen kisan taitomnu chun mi jouse anuisat ding ma ahin, hia chu angolna khu niseh a kilang, angolna khu niseh a phondoh jing a, tua hi jumpan lunghan a tho ahitan. Hiche khu anbol ding, a morality neilou jeh le, moral conduct ji aneilouna, discipline a fail na khu. Leiset a tahsa henlang ipi, tahsa thudol henlang ipi thudol hijongle, aman thaina ding ana kiboldoh ahitan. Itin tongle, phalou ding ahin, ama dinga sapset channa ngan jong akiboldoh ahi. Hia chu hiche nu chun pulpit jong jalou, muntheng ati toh peng jalou hila, anop a hita khu mi min asap lia, mo penpen aboncha keiya, Pathen douna ngan ahi ti chu tunia i phondoh nom in, Pathen hil thei koima umpoi, Pathen lampi komu thei koima umpoi. Tunia themkhat kaseidoh nom ahi a. Pathen toh imukhom, donkhom, Pathen hil thei. Ahilou le, Pathen toh kina thei. Mihem chu ingaito ahile, tijat jong umin ahin. Chulai iseidoh nom u chu, kichen tah a ihet diuva deium tah chu ipi ham tia ahile. Hitabanga ama in ahil thei, apho thei, akinahpi thei, anuisat thei Pathen chu eihon ihou u hingjing Pathen, Bible Pathen ahipoi ti hi ihet chen diuva deium ahi. Hitabanga aman aluppi thei, akichepna thei, anopnop a room sunga ahen thei, adeidei a abol thei Pathen chu ama doi hi chu. Adoi sunga chu thilha doi, Diabol doi, Satan doi um ahi. Hichu ahi. Hia chu sohto hisap ma kisei hipon, thil hi ache dan um ahin, kihe ahin, hia chu kisei ahi. Ama in abol, nopnop a abol thei, ahou thei Pathen chu, eihon ihou Pathen chu ahipoi. Hijeh chun, eihon ihou vang Bible thei Pathen, hingjing Pathen ahi. Amahon Alpha le Omega ti jongle, Alpha le Omega ahipon, thilha ahibouve. Pathen mina hung kilep pa ahi. Aban le aman Pathen Lhagao Theng ti jongle, Lhagao Theng ni ijat hung hitam, kum ijat hung hitam, ahinla, Lhagao Theng in, Lhagao Theng tahtah chu hung tengle, hiti tia ahin bol ding ahi, tia Bible in ana sei chu, khatcha aguilhung pon, mudoh thei umpoi. Hijeh a chu, Pathen Lhagao Theng ahipon, Diabol Lhagao joh ahibouve. Kasei nom chu, thilou ho, na thilou nau Pathen nikho sim jing ahitai. Tua hi warning ging jing ahitan, hiche warning in da no wan tai ngol eu, ngol eu, chi asangpa Haokip kiti pa hi, mi chou jing ho khat hiding ahin. Hiche loi tabang hi. Iti niti jongle, vangphatna chunga chu lou ding ahi ti tunia kasei doh. Ahinla tunia ngailutna Pathen nakou ahin, hiche nahet uva ahile, nangho dia vangphatna ahin, tunia Pathen thu kisimdoh jouse chu, nalungthim uva kichen uvin lang, hiche thil ana toh hi, gangchal in dalhau in chu Pakai mina katepnau ahi e. Akit ti jongle, aban ban a kisei jing ding ahi. Ibonchan damsel hitiuve, kakipah e. Thuphon khatna khomu lou khat in, kei jong kho neimusah in atile, Pathen min loupina ding ahi, kho namu louna chu kiti hi hilchen o. GMF dia kisei khat kaja in. Okay. Akilep jeh a bol theilou jeh a chu kaloupina ding ati ahin, aloupina ding hi, hiche thilha vop mong chu aloupina dinga umsah mo ham, hiche thilha kanodoh ahi ti ti chu na. Achu hiche thilha pu hi jon cheh tah kichem ahi. Koimacha asuhdam thei lou chu aloupina ti, akichepna thei jouse business a ding ho chu, thilha nodoh dan a ama le ama kisei kit na. Hitobang chu kidem lele bou in ama le ama hi. Hichun, chutobang a chun ilunggel u suboi poi tiuve. Abol theilou jeh a chu aloupina ding ati ahin, imacha bol thei, koimacha suhdam kha lou. Mi khat le ni beh chu sudam jing tan lang, mi khat beh chunga chu kaloupina ding a kakoi dan ahi tile thu khat. Koimacha sudam kha lou hila, kaloupina ding kiti mong mong chu. Alolchang mat ding bou, choi lang thilha khat. Hijeh chu, sopite ho laiya question hung kidong chu, kei jong kana mu in a video chu, mi khat chu, hijeh chu kasei chu, GMF dia che ho hi mi jouse phamo helou chu na. Tahsan na nei a, ti sei da, het kham kham a tahsan jeh chu ga che a, ga jon ahiuvin. Ahinla ipi ti tam, lai chu imu thei u chu ipi ham tile, atahsan tah tah, kei jong kho neimusah o, tia hung pendoh a le, ipi sei am. Loupina dinga, namu lou chu, namu lou dan ding, na. Nuijat um tah hi. Pakai Pathen dihtah, Jesu Christa leiset a hung len lai a chu, mitcho elbai ho akhoto soh kei in, mi abol dam tamtah Bible a kisun ahin, Bible chun athilpha bol ho, mi abol dam ho chu lekhabu a jih ding hile, lekhabu hon adol lou ding ahi ti chu. Ama Pathen chapa, Pathen a kon mong mong ahi, Messiah ahi, ti ihetna diuva, mi jouse kinep theina, mi jouse tahsan thei ahina dinga chu, thilpha abol ho chu, hiche chu Pathen ahina kihetna khat hi chu. Ahinla tunia amaho in, chulai muna um ho, GMFDI jai muna ho, um ho in, mitcho elbai khat jong asudam pouvin ahi. Khat beh Pathen loupina dinga chu abol dam ding ahinla, abol dam thei lou jeh a chu, ka loupina dinga na mitchot chu na mitcho den hen, tia khu asei hin. Ahinla, lai imu thei u chu ipi ham tia hile, hiche laiya hung kiphong pa khu Mizo, Zo mipa, father of lies iti pau chu ahi bouve ti chu imu thei uvin ahi. Pathen in thu hung kiseidoh ho hi hetthemna napeuvin tin, Pathen thun ipi sei em ti pa hi kakomu nom jeh a kahin bol u ahin. Hichan chun ana ngah tau hitin, Pathen in live a hung jao a hin ve ho jouse Pathen damna napeuvin tin, akit teng le, tu hapta sunga jong kahin bol mai thei, bol lou va le Sunday ni kit le ikimuto kit ding u ahi. Pathen in abonchauvin eiumpi cheh tau hen.